Aqua ni Negro. Rebustes. Solo na naman. Beng, wala. Isa pa. Beng, kasa kay Jesus. Nilabas kay Tropa, tinira. Beng. Counted. No? Wopya, pinasa kay Rebustes. Ang ganda naman ng pasa. Rebustes, inasinta. Bang! Counted. Yun o, ganda ng pasa, pinasa pa. Bang! Second game. Mga ka-ibon, no? Mga ka-Stanley Boy. Nakapaglaro na ako. Panalo kami. Yung second game namin. Ito, third game na pala ito. Walang nagbibideo kaya hindi ako nakukulan ng laro eh. Yan. Ako lang kasi nagbibideo. Third game na pala ito. Ito si Idol, oh. Si Idol. Pastor Jesus. Padilla, Pasto. Yun, Aqua ni Negro. Rebustes. Solo na naman. Beng, wala. Isa pa. Beng, counted. Referee, oh. Professional referee yan, mga idol. Kung kailangan nyo siya, mag-chat lang kayo dito. Sige Mike, partner ko. Pumahatol yan, professional referee. Mga ka-vintage din yan, si Tano. Yan, oh. Aming, binababa ni Aming. Aming, op! Tumama. Good. Si idol, oh. Ano kayo na? Oh, panalo, oh. Konsyal, oh. Ayan na si Jesus. Jesus. Padilla. Padilla, dinidribble, naghanap ng papasahan. Ayun, napasa kay Jesus. Nilabas kay Tropa, tinira. Bang! Counted. Aming. Number 11, binababa. Ano? Wopya, pinasa kay Rebustes. Ang ganda naman ng pasa. Yun, oh. Malakas ang pasa. Yan, si Boss Demi, binababa yung bola, oh. Dumidiskarte. Boss Demi. Rebustes, nakuha. Sayang, panira na, pinasa pa. Uy, last pass. Sa Idol, oh. Hindi niya hinabol ang bola, narangan ko kasi. Ano? Boss Demi. Pinasa kay Negro, tinira, bang, wala. Good. Good down. Oh, good. Rebustes, inasinta. Bang! Counted. Si Rebustes, no? Second game niya na to. Padilla, oh. Number 4, pass to jersey. Number 5, bang! Counted. Boss Demi, binababa, pass to Negro. Ayan na, T3 point na. Bang! Sayang, wala. Rebound by jersey number 4. Pass to jersey number 9. Binababa ang bola, Ang lupit, oh. Bang!
Yun oh. Nakayaming ang bola. Ang galing. Tinapik na. Uy! Nahuli ang pasa ni number 4. Jesus! Jesus! Yun oh. Uy, sayang nahuli. Ang pasa. De Jesus. Amin. Amin. Ayan na. Bang! Sayang oh. Walang foul. Yun oh. Ganda ng pasa. Pinasa pa. Bang! Di Guzman. Ayan na si Di Guzman. Ayan na. Pinasa kay Aming at binalik sa kanya. Uy! Traveling. Travel si Di Guzman. Dinadala ni Jesus ang bola. Ayan, nagmamadali na oh. At tinripon number 5 jersey. Wala. Labas muna. Si number 9 binababa. Tinira. Wala. Naribaw ni Amin. Negro. Ayun oh. Pass to Negro. Wow. Counted. Tinira, wala. Nakuha ni jersey number 9. Uy, last touch. Nag-change court na po mga kabola, no? 3 point by Negro. Bang! Wala. Nasa kanya ulit ang bola. Shoot. Naglabas siya ako. Basket tayo, basket. Basket. Kasi yung ganawa naman. Yun, no? Number 30, Padilla. Padilla. Tinira, wala. Pass break, nakatalikod kay Rebustes. Ayan na, Rebustes. To Aming, Rebustes. Bang! Ang lupit ng pasa. You know. Jesus. Pass to 9. Counted. Negro. Trip. Wala. Nakuha ni Padilla. Ayan, binababa ni jersey number 9. Jesus. Bang! Wala, sayang. Rebound by Demi. Was Demi, ayan oh. Binababa oh. MLBSC. Uy, pinasa kay Negro. Tinira, counted. Pass break agad. Kay Jesus. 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 You know. Last touch by Rebustes. You know. Last touch. Naka-Rebustes ang bola. Pass to Ameng. Ameng. Uy, natapik. Ni jersey number 4. Di Guzman. Bang! Wala. Sayang. Jersey number 9. Pass to Jesus. Bang! Mga kabola, mga kaibon, no, please subscribe my YouTube channel. Yan na, Padilla. Opya, ayun oh, ganda ng pasa. Pass to pass. Uy, wala, sayang. Yun, counted. Yun oh. Bang, wala, kapos. Nakuha ni Jesus. Uy, tapik yung bola. Yeah. Jesus, bang, counted.
Rebuste, Sinasinta. Bang! Wala. Yun o. Yun o. Number 9, diniretso. Oop. Good daw, good. Good. Aming. Aming. Tunegro. Bang! Counted. Pass break. To Jesus. To number 9, to Jesus. Tinira. Wow, sayang, wala. Oy, last touch pa. Nakayaming ang bola. Tinira. Bang, wala. Pass agad. De Guzman, idadakdak. Bang, wala. Sayang. Negro, 3 point. Bang! Tinapos si Idol ngayon ah. Mukhang nag-Valentine's muna si Idol, kinakapos. Kinakapos si Idol Negro. Yung 3 point ayaw umabot, nag-Valentine's Day. Saan kaya ito nag-Valentine's Day? Kinakapos eh. Oo, naubos ang lakas. Yun oh, rebound by Demi. Shoutout sa'yo Idol Negro. Peace. Yun oh, ganda ng pasa kay Jesus oh. Bang! Traveling. Traveling, pinapaba ni jersey number 5. Ayan na. Ayan na. Bang! 3 point. Bang! Number 5, jersey, 3 point. Counted, ang lupit. Nakay Boss Demi yung bola, pass to Negro. Ayan. To Aming, Aming, binababa, pass to Di Guzman to Aming, kinira, foul. Let's play the game. Sa ilalim pinasa kay Aming, oh, yun, natapik. Rebustes, oh. Uy, good. Good daw, good. Nakaya mo yung bola, Rebustes. Ang ganda ng pwesto ni Rebustes. Medyo nga lang nataranta. Yan. Rebustes, 3 point yan. Ayun, ang ganda. Velo. Bang! Uy, kapos ng konti na naman. Talagang nag-Valentine si Idol. Number 9, wala. Idol, saan ka nag-Valentine's Day? Ayun o. Di Guzman, pass to Aming. Bang! O, 10, 1-1. Iyak. Ayun na, si Jesus. Jesus. Uy, dibdiba no? Jersey number 9, counted. Easy shot. Rebuses. Tinira, bang. Wala, solo lang oh, walang shoot. Padilla. Pinasa kay Boss Demi. Ang ganda ng pasa. Yun, si Aming oh. Negro. Paboritong tira. Uy! Kailalim, foul. 2 shot daw. Counted. Second throw. Counted. Kompleto ang 2 shot niya. Naka-Jesus ang bola. Padilla, tinira, bang. Easy shot. Easy shot. Ayan na. Nakayaming ang bola, nakayaming. Aming, Aming. Aming. Pass to Di Guzman, pass to Negro, pass to Rebustes. Ang ganda, oh. Pinasa pa. Ang ganda na, oh. Panira na. Oh, yun, nasa yuli, oh. Swerte talaga ni Rebustes sa bola. Ayan na. Nakay Negro. Negro. O yan na, pinasok. Foul.
Blocking foul. Okay. Pangalawang free throw niya na po to. Unang tira. Bang! Counted. Pangalawa. 2 shot. Two shot. Bang! Wala. Nakuha ni jersey number 4. Pass to jersey number 529. Yan, naka-9 jersey na. Mahusay yan. Maglaro mga tropa na yan. Medyo, yan na, 3 point. Bang! Medyo kapos ng konti. Nakuha ni Aming, binababa ni Aming. Ayan na si Aming, ayan na, didiretso yata. Diretso na, bang! Wala, sayang. Nakuha ni Negro, tinira, bang! Pasok. Counted, ayun. Muntik pa makuha si Idol, Di Guzman. Jersey number 5. Oop, ya. Sayang. Tapos lang ng konti. Masyadong malalim. Ayan na si Boss Demi. Mukhang 3 point 3 point. Wala. Lumis ang bola. Lumis ng konti. Ayun, jersey number 5. Yarina. Uy, wala pa rin, oh. Wala pa rin. Nasilaw sa araw, mga bola. Mga kaibon, oh. Ayan si Aming, oh. 3 point. Bang! Counted. Pass break agad. Ayun na. Jersey number 5. Pass to 30. Wala pa rin. Counted. De Guzman. 3 point, De Guzman. Bang. Wala. Sayang, pagod na si Idol. Nakay Padilla ang bola. Kaya na, tinira na, napabayaan na. Oh, ayaw na gumalaw. Galaw. Galaw. Ayan na, si Idol, oh. Titira, foul. Ay, traveling. Good. Jersey number 5. Pass to number 9. Ayan na. Uy, wala. Sayang. Padilla. Bang! 3 point. Swerte. Si Idol. Negro. XO. Ayan, oh. Hindi maka 3 points si Idol, eh. Ayan. 3 point. Ang layo. Bang! Tapos ang laban. Siya tumapos. Ang layo ng 3 point niya, dulo.